Pamiarsa, krama Désa Adat Tenganan Pegringsingan madué pamargi sané mabinayang sajeroning ngamargiang Nyepi. Yadiastun madué Nyepi adat, anutin kalénder ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan, sakéwanten kramané kantun ngajiang pamargi Nyepi sané katah kamargiang olih umat Hinduné antuk ngwatesin parikrama ring jaba. Indiké inucap kawedarang tamping takon tebenan Désa Adat Tenganan Pegringsingan I Putu Suarjana, dané maosang, Désa Adat Tenganan Pegringsingan madué Nyepi anutin penanggalan kalénder adat. Nyepi sané wau mamargi, krama ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan setata ngajiang pamargi Nyepi, silih tunggil cihna ngajiang pamargi Nyepi malarapan antuk ngamargiang pangubaktian ring Pempatan Agung ring rahina Tilem Kasanga, anutin pamargi Nyepi sakadi ketahnyané ring dura désa. Punika mawinan krama désa kauduhang mangda ngwatesin parikrama nénten mapupul sajabaning wénten pamargin adat sané patut mamargi anutin kalénder désa. Anutin dresta ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan, rahina Nyepi adat wantah kamargiang nemonin sasih Kasa, anutin kalénder désa, sané mamargi 15 rahina, antuk makudang-kudang rarangan sané patut kamargiang krama, sakadi nénten dados nyuarang piranti musik miwah rarangan majeng undagi maswagina ring wewidangan désa. Terkait dengan Nyepi kan, yang dimaksud Hari Raya Nyepi Bali pada umumnya kan, yang terjadi di Desa Adat Tenganan Pegringsingan. Memang kalau menurut adat kami di sini, itu masing-masing desa adat kan punya Hari Raya Nyepi. Yang sangat prinsip bagi kami di sini adalah Hari Raya Nyepi adat secara adat Tenganan Pegringsingan. Namun seperti Hari Raya Nyepi kemarin, kami tetap sebagai umat tetap menghormati Hari Raya Nyepi itu sendiri, sekalipun kami tidak melakukan Hari Raya Nyepi secara utuh. Nah, salah satu contoh, Tilem Kasanga, kami juga melakukan persembahyangan di Catur Pata, kan, Pempatan Agung lah. Dan itu sesuai dengan, apa namanya, bebantenan kayak di luar. Nah, tetapi pada Hari Raya Nyepi, kami bentuk penghormatan kami terhadap Hari Raya Nyepi itu, kami memang membatasi gerakan-gerakan masyarakat, terutama kerumunan dan lain sebagainya, sepanjang tidak ada kegiatan upacara adat menurut kalender kami di sini. Dané ngaptiang, semertin Nyepi sida katamiang kantos kapungkur wekas, nglintangin pamargin upacara adat, mangda kahanan ening saha rasa mulat sarira sida kanggén dasar tuntunan kauripan kramané. Bunga Widrayani, Bali TV.